Helo, shwmae, fi ydi Gruffydd Owen a fi ydi Bardd Plant Cymru a croeso mawr i chi i'r Gweithdy Digidol yma yn dathlu'r ffaith bod cynllun y Bardd Plant yn 20 mlwydd oed eleni. Rwan ta, dwi'n sgwennu barddoniaeth ers blynyddoedd maith bellach a un o'r pethau caletaf am sgwennu cerdd ydy gwybod sy'n ma dechrau. Rwan ta, dwi'n hen ddyn erbyn hyn, dwi'n oed. Ac dwi dal weithiau ddim yn siŵr iawn lle sut mae cychwyn sgwennu cerdd. A dyna pryd mae ymarferion yn dod yn beth defnyddiol iawn, a dwi'n siŵr y bydd yr ymarferion yma da ni'n mynd i fynd drwyddan nhw heddiw yma. Maen nhw'n mynd i fod yn ddefnyddiol i chi wrth sgwennu cerddi. Peth cyntaf mae eisiau meddwl amdanyn nhw wrth sgwennu cerdd ydy meddwl am y synhwyra. 5 synwyr wrth gwrs, sef gweld, clywed, teimlo, arogli a blasu. Rwan ta, rhaid ni wneud ymarfer bach efo'n gilydd. Rwan ta, dwi eisiau chi feddwl yn ôl at pam oeddech chi yn 7 mlwydd oed. Rwan ta, amser maith yn ôl, amser maith yn ôl i mi. A dwi eisiau chi feddwl amdanach eich hun yn 7 oed. Ceiwch eich llygad a meddyliwch. Lle ydych chi'n byw pan oeddech chi'n 7 oed? Pwy ydych ffrind gorau chi? Meddyliwch yn ôl at be ydych chi'n garu. Be ydych chi'n gasau yn 7 oed. Pa ddillad oeddech chi'n ei wisgo? Be ydych chi'n neud ar eich disadyrna a'ch dyddiau Sul? Sut le oedd eich stafell ddosbarth chi pan o'ch chi yn 7 oed? Sa'ch chi feddwl am hynna i gyd? Rwan agorwch y llygyd a dwi eisiau chi sgwennu fel rhan o'r ymarfer yma. Dwi eisiau chi sgwennu rhywbeth ydych chi yn gofio ei weld pan o'ch chi'n 7 oed, rhywbeth ydych chi yn ei glywed, rhywbeth ydych chi'n ei deimlo. Teimlo hynny di, efo'ch dwylo fel petai. Pan o'ch chi'n 7, o'ch chi'n yn ei arogli a rhywbeth o'ch chi yn ei flasu pan o'ch chi yn 7 oed. Felly, ia, gewch chi chydig funudau i sgwennu rheini i lawr. A dwi eisiau chi fynd o gwmpas y dosbarth wedyn ac adrodd yn ôl cwpl o'r pethau yma da chi ei gofio fod yn 7 oed.